Bonswar e byenveni dan nou progranm News Extra. I annan trwa size ki pe domin sa enn progranm. Lapolis i rapel dimoun lo gravite sa lofans mars avek zouti lo zot. Nou konn plis lo responsabilite nouvo lazans swen domisil, Home Care Agency, e i annan en letid ki pe ganny fer lo servis internet ki konmela disponib dan pei. Dimoun ki lapolis i tyonbo an posesyon diferan kalite zouti parey gran kouto, i riske kondann ziska 7 an prizon. Se lapolis ki'n averti dimoun lo gravite sa lofans apre ki zot in zwenn avek medya pour montre lakantite zouti ki zot in sezi pandan en peryod zis en an, swa lo dimoun, swa dan zot transpor oubyen pandan bann bagar. Sa bann zouti danzere, i annan lofans ki atase avek posesyon sa bann zouti. E sa i, si ou le, i montre pour dir nou'n debord en bon pe. Vwazinaz i nepli parey nou ti ekspekte. Bon pe dimoun pe mars avek zouti dan zot leren, pe al diskrok zouti, bann zouti ki nou'n anmase partou, partou, e pa neseserman ki i annan bann kes ki pe al ankour, me i annan ki nou pa kapab exhibit la akoz pou annan kes ki pou al ankour akoz sa bann zouti. Mon le fer konnen pour dir en gro travay pe ganny fer par lapolis e par militer ki donn nou koudmen dan sa bann loperasyon konzwent. Mon le osi fer konnen pour dir nou pran, nou take stock tou sa ki bann dimoun pe dir, piblik, konman bann dimoun dan lotorite, konsernan louvraz lapolis e langazman lapolis dan bann kominote. Nou pran kont tou sa la. Se bann plan anefe ki'n toultan la pour lapolis swiv, me selman pa neseserman ki toultan ki vin efektiv ouswa ki kontinyelman pe ganny fer. E la mon pe lans en mesaz ki bann zofisye pe tann mwan, nou pran sa ki nou'n tande, pran konsern piblik, e annou al dan nou kominote. Annou al dan nou kominote, annou pa esper problenm vin kot kordgard, me annou al anpes problenm dan kominote ki pa bezwen finalman ariv kot kordgard. So sa mon mesaz. E mon ti a kontan osi dir pour dir ler ou vwar lapolis dan semen, i annan en ta keksoz pe ganny fer dan background osi. So, sa travay ki ou pou vwar la, ki zot in vwar la, sa bann zouti konzwent ki nou'n anmase avek militer, dan bann louvraz konzwent, i montre pour dir nou'n proaktiv anmenmtan. I annan proactiveness ladan. E anplis ki sa, ler nou get sa ta scooter ki nou'n vwar lo yard lapolis, e ankor i pa lakantite ki nou annan. Akoz nou pa'n pran sa ki dan bann rezyon, dan bann kordgard pour nou vin asanble la. Nou pe exhibit sa osi pour dimoun vwar, si zot annan zot propriyete, zot ava vin fer le neseser pour zot vin serse. Me selman, mesaz ki mon pou lanse la pour bann dimoun ki an posesyon sa bann zouti dan bann landrwa piblik, dan bann transpor, kot i annan tranzaksyon drog, nou pou pran aksyon, e aksyon pli sever, e nou demann piblik pour siport nou, e lezot lotorite pour siport nou, ler nou pran sa bann aksyon. Bann zouti avek bann lekipman ki zot in anmase la, i dan lespas konbyen letan sa? Sa i annan de trwa mwan, sa bann apepre en an, ok, ou menm pli mwens, ki sa bann loperasyon konzwent lapolis avek militer in fer, e osi lapolis osi, kot sa bann zouti in ganny pran. Savedir ler ou pe vwar sa, zis mazinen konbyen lavi dimoun ki nou'n sove atraver pran sa bann zouti ek bann dimoun, akoz si en dimoun i annan en zouti lo li, son lentansyon se pour li koz blese. E menm i annan ki zot, i bann zouti ki i annan ki sipoze reste kot bann zafer pwason, e nou vwar lot dimoun an deor. Savedir nou'n sov lavi en pe dimoun, pa en pe, me en bon pe dimoun. Sa bann loperasyon pou kontinyen, i annan ankor pour nou pran. E nou ti a kontan dir ek bann dimoun koumsa pour dir sa, i anmenn lofans, i anmenn prizon ek li, e pou anmenn nou dan kaso 24 erdtan, akoz napa enn sa bann dimoun ki an posesyon sa bann zouti ki nou pe aret ou 10 er bomaten, ou pa kapab account for ki ou pe al fer avek, ki nou pou les ou ale, non. Nou pa pou les ou ale, nou pou donn ou en pti plas pour repoze avek, e nou pou pran ou kouto. E sa mon krwar dimoun i bezwen ganny konpran tre kler. Ou pa mars avek en kouto dan landrwa piblik, nenport ki landrwa, kan ou konnen pour dir ou annan move lentansyon. Ou vwar en dimoun avek enn sa zouti, ou vwar li avek en baseball bat, avek en golf club, dan son loto devan, golf pa zwe avek zis enn sa. Mon krwar zwe avek 12. E sipoze deryer dan ou loto, si devan avek ou, ou lentansyon. OK, ou pa kapab etabli byen ou lentansyon, nou pou bezwen pran aksyon. Akoz in ariv en letan kot sa bann krim ki pe arive, nou bezwen konmans met lord, fer dimoun al asiz prizon pour son bann lofans ki pe ganny komet. Ki mannyer zot determinen si parey sa dimoun i sorti fer en louvraz avek en gran kouto, i sorti koup ayer, ki son gran kouto i dan son loto? Petet i napa en move lentansyon. Non, me si gran kouto i dan ou bout loto, ou annan bann lezot zouti, nou konpran. I annan kantite sa bann sitiasyon ki nou come across. Kot en dimoun son kouto i dan son bout loto, i dir i sorti koup aye, swa i sorti bazar, en peser, nou konpran sa. OK? Me selman nou pa kapab konpran akoz en dimoun ki travay kot koton, sa zouti bezwen i dan ou sak. Ou sipoze pe rann ler ou fini travay. OK? Ou sipoze pe kit laba, akoz pa pour ou sa. Sel keksoz ki pour ou, se ki ou annan en bolpen dan ou pos. Me sa kouto in prete ou pour travay avek, alor ler ou fini travay ou bezwen rann. Bon, be sizo osi in ganny ranmase. Sizo osi li ilegal? E zouti osi. Akoz nou annan bann dimoun ki'n ganny blese ek sizo. Zot fite, zis mazinen, ou konnen sa, si konmela i annan bann landrwa kot i fer bann diskotek si ou le. OK? Mon garanti ou i annan bann landrwa, bann etablisman kot dimoun i al anmize, i annan otan zouti ki'n ganny pran. I annan otan zouti ki'n ganny pran. Sa ve dir nou vwar pour dir dimoun pe kontinyelman mars avek. Semenn pase mon fek vwar en portre lo rezo sosyal, lo WhatsApp, en dimoun Beau Vallon, son kouto dan son leren. OK? Sa bann lentansyon koumsa nou bezwen tire akoz ou lentansyon se non pa pour al fer en travay. I annan swa zot pe koup drog avek, OK, ouswa zot pe fer lezot keksoz. Konpran? E bokou fwa dan koup drog, i anmenn blese osi. E nou annan bann blese ki'n arive, ki dimoun in ganny blese avek bann zouti ki lapolis i avek nou konman exhibit. Parey nou dir nou pa kapab met li la akoz i annan bann case. Me tou sa bann dimoun ki'n ganny arete avek sa bann zouti, OK, sirman zot pran lankour e prepar zot pour en santans apepre 7 an prizon. Kekfwa, parey ou dir, i annan bann madanm ki ganny atrape avek sizo dan diskotek. E petet osi, i annan bann ki zot leskiz, zot dir zot in mars ek sa pour defann zot lekor si an ka zot ganny atake. Non, be still, i lofans. Still, i lofans dan posesyon. Si ou vin dan disko avek en zouti ki ou lentansyon. Disko vin avek ou lipye pour danse. Me non pa avek en sizo, ki ou lentansyon ki ou vin avek en sizo dan diskotek. Still, nou bezwen pran aksyon. Si nou vwar ou avek. Bokou sa bann scooters dimoun i taye, i kit ater. Swa en scooters ki son nimero lo la, i pa apartyen avek li. Swa en scooter ki'n ganny vole, OK? Ouswa en scooter ki i dan bann contraband, pe anmenn bann keksoz. E sa bann dimoun i kit ater. E nou, nou pran. E lerla osi mon lans en lapel ek tou bann dimoun ki'n perdi bann scooters, raport Kordgard, vin avek zot papye lanrezistreman, OK? Ki lo la i annan tou lenformasyon zot bann scooters pour zot vwar. Regard sa bann scooters, pour nou aserten pour dir sa enn i pour ou, nou ava rann ou ou propriyete. Akoz sa kantite zot kit ater. Avan ler ki lapolis i aret, OK, in fer ou stop and search, ou'n vwar en zouti. I annan serten enteraksyon ki lapolis i fer ek sa dimoun, me si ou pa kapab donn en rezon valab akoz ou annan sa zouti avek ou. Se la ler kot sa lobze i ganny atrap, i ganny sezi e sa dimoun i ganny arete. Eski ou kapab zistifye? Zistifikasyon ki sa zofisye i konpran, i aksepte, i vwar ki rezonnab, ya. So, si par egzanp, zot, mon krwar ti annan ase laz pour mazinen ki bokou petet nou bann dimoun lontan ti kontan fer bann travay fizik, so zot servi zot zouti. Me selman ou pou realize ki nou ti napa en kiltir kouto ouswa zouti Sesel. Me selman sitiasyon in resaman in sanz dramatikman. Ou pou war i annan en kiltir zouti kannif avek nou bann popilasyon. E se sa ki enportan pour nou fer sa bann legzersis parey. E menm, zis pour met dan portre, nou annan, par egzanp, nou bann partner ki nou travay avek, SRC, lezot. E dimoun konmela i shop en kantite online. E menm bann zouti ki petet zot ti devret pe pran laprouvasyon avek lapolis, komisyoner, zot fer vini en kantite bann sab, dagger, fizi pwason, tou sa la i ganny enterdi, me zot fer vini, me sa osi i ganny sezi. Bisiklet, son lalwa i kler, ou pa mont bisiklet abres lo semen, bezwen mont bisiklet single file, e ou pa fer nenport kwa lo semen, e bisiklet i bezwen anrezistre osi. I bezwen annan license pour mont bisiklet lo semen, e tou riders i bezwen met en helmet. Selman i enportan osi pour dir en paran osi, si ou pe donn ou zanfan en bisiklet, pa donn en zanfan 6 an. Alor, fodre annan ou 12 an pour nou bwar lo semen lo en bisiklet. I malere ki nou pe vwar i annan dimoun ki pe perdi lavi, annan dimoun perdi lavi lo bisiklet, annan dimoun ki perdi lavi lo scooter. Bokou scooter bann enstans kot zot pe taye, pe sey, bon, apre dir lapolis in fer li tonbe. E sa i bann keksoz ki wi, nou ava ranforsi en pe, akoz ou vwar i annan en kantite ki'n ganny fer. I pa neseserman sak fwa nou fer ki nou vin devan. Me selman i annan en kantite ki lapolis pe fer pour nou amelyor sitiasyon. Pinisyon ki en dimoun i gannyen si i ganny atrape avek en kouto oubyen avek en zouti? I pou depan lo sa, lo ziz, ouswa sa mazistra ki pran sa ka. I depan lo sa lofans osi. Me selman i kapab anmenn ziska 7 an prizon. En murder, lavi prizon. Nou annan osi bann transpor ki bwa de roz, nou annan bann loto. Sa bann loto i pa neseserman enplike dan bann menm loperasyon. Me selman zot bann loto ki involve dan bann lofans ki'n koz lanmor, tou bann zafer. E ankor, i osi, nou pe lans lapel avek bann owners. Nou pe donn zot 2 semenn pour zot vin tir zot bann transpor. Akoz bann transpor ki nou'n anmase, bann dimoun ki'n al lopital, ki'n ganny bann injury ase serye, i annan bann ki'n brile, ki nou'n anmase, nou'n anmennen, nou'n kit la dan nou posesyon. Me nou pe dir tou sa bann owners vin tir zot loto. Akoz apre 2 semenn, nou pou bezwen fer le neseser pour nou discard off sa bann transpor. Se en nouvo lazans, Home Care Agency, ki aprezan responsab pour swen domisil dan plas Lazans pour Proteksyon Sosyal, ASP. Sef egzekitif sa de lazans ti zwenn avek medya pour eksplike ki mannyer swen domisil pou aprezan marse. Parey nou konnen, Lasanble Nasyonal in aprouv mizanplas en lazans Home Care ki pou administre e regilariz swen domisil dan pei antye, ki depi Zanvye 2003 ti anba responsabilite Lazans Proteksyon Sosyal. Seychelles Home Care Agency Act 2022 i fer provizyon pour sa bann entervansyon swivan: administre e regilariz tou servis swen domisil dan pei antye, administre tou aplikasyon bann dimoun ki pe demann servis home care, lanrezistreman tou carer e bann resipyan ki pe resevwar servis home care, lanrezistreman bann kandida potansyel ki kapab donn servis home care. Lazans i osi la pour kontrol e evalye nivo servis home care, baze lo standar ki'n ganny etabli, rekonnet bann lorganizasyon e lotorite konpetan ki kapab fasilit e donn formasyon bann carer. Asiste pour rezourd bann difikilte e adres bann konsern swen domisil ant bann carer e bann resipyan. Pour eksplor posibilite outsource servis home care prive dan ka kot i annan nesesite. Administre bann lezot scheme e servis home care ki kapab ganny determinen e vin an aplikasyon. Lazans pou osi enplimant tou lezot fonksyon ki kapab vin anba son responsabilite an se ki konsern home care. Seychelles Home Care Agency Act i demontre bonn volonte gouvernman pour donn sa swen pli o nivo e pour amelyor kalite lavi tou dimoun ki pa kapab antyerman pran swen avek zot lekor an rezilta serten dezabilite, laz, maladi, ouswa ki zot abilite in redwir konsiderableman. Sa Act i osi pe moderniz home care. Sa pti progranm ki ti pe ganny administre konman en seksyon in vin en lazans avek en board e en striktir administratif. Dan mwa Zen, sistenm aplikasyon e ladministrasyon home care pou ganny digitize, kot tou tranzaksyon pou kapab ganny fer online. E la, nou remersye CEO Miss Morin, ki ti inisye sa proze, e Lazans Home Care pe fasilit tou demars pour konkretiz son laplikasyon. Sa demars i montre lanfaz e lentere pour en pli bon servis swen a domisil ki pran mwens letan e ki al pli vit. Dapre lanons ki'n ganny fer par Minister Finans resaman, peyman bann home carers pou ogmant par en fixed rate 500 roupi pour half day e full day, efektif lafen Avril 2023. Bann ki ti pe ganny full day, zot dan lepase, zot pe ganny 6633.47 sou. Avek sa 500 roupi adisyonnel, i pou fer ki zot nouvo peyman pou 7133.47 sou. Bann ki pe fer half day, ki pe ganny 4145 roupi 92 sou, avek sa 500 roupi, zot pou ganny zot 4645.92 sou. I enportan fer resorti ki peyman pou ganny enkli dan allowance an antye. Sa ki gouvernman pe fer, i pa zis en revizyon, me en gran pa an avan dan direksyon pour annan bann polisi ki soutenab lonterm, sirtou dan laspe bann polisi sosyal. Ozordi i enportan pour pei realize ki nou annan en azanda nasyonal. Nou annan en aging population, e sa i pe met bokou presyon lo labour market, ki annan en lenpak lo volim workforce, kot resours ekonomik i ganny afekte. Nou war nesesite pour ogmant laz retret an relasyon avek pansyon, par egzanp. Dan domenn lasante, nou war zefor pour fer popilasyon konpran lirzans pour fer legzersis e pran bann bon prekosyon avek lasante, akoz bann maladi ki asosye avek aging pou fer Lotorite Lasante depans plis larzan, e sa i devret en konsern pour nou tou. Dan kote sosyal, sa ki nou dir long term care, pou bezwen plis larzan pour servis home care, pour pran swen avek bann dimoun aze e tou lezot dimoun ki bezwen swen a domisil. Alor, i enportan pour pran nou responsabilite pour ede redwir depans Leta lonterm. Depi ki Seychelles Home Care Agency Act in vin an aplikasyon, se Lazans Proteksyon Sosyal ki ti responsab pour bann aplikasyon e ladministrasyon home care. E la, lo behalf Minis Marie-Céline Zialor, e osi nou Chairperson Board Home Care, mon pran loportinite pour montre nou lapresyasyon e eksprim nou remersiman Minis Patricia Francourt, CEO ASP, Miss Morin, e tou son staff ki'n travay dir pour fer sa transfer servis home care avek nouvo lazans, enn ki fasil, enn ki a nou porte. Mon tenir pour remersye osi bann dimoun ki'n travay dan background pour nou kapab annan sa lazans ozordi, PS Linda Melanie e PS Roucou, e tou bann staff ki'n travay pour met an plas sa nouvo lazans home care. Nou annan plezir pour anonse ki apartir Lendi le 24 Avril 2023, ki Lazans Home Care pe konmans loperasyon Registration and Monitoring Unit, ki pe baze la an se moman Ocean Gate House, lasanm nimero 9, i pou aprezan baze kot Unity House, Blok E, lasanm nimero 110. Kot Senior Registration and Monitoring Officer, Miss Madeline Freminot, pou la avek son lekip pour kontinyen donn servis. Tou prosedir pou reste parey, zis lofis ki pe bouz lokasyon. Laplikasyon dan distrik lo Mahé, Praslin e La Digue pou reste anba Lazans Proteksyon Sosyal ziska prosen lanons i ganny fer. Lo Praslin, La Digue, servis home care pou kontinyen dan landrwa labitid par bann zofisye ki pe donn servis. E Vandredi, le 21 Avril 2023, pou annan vizit pou donn plis lenformasyon avek staff Inner Island. Tou staff ki pe travay avek seksyon home care in fini transfer avek nouvo lazans depi Zanvye 2023. I pou pran en pe letan pour nou konplet sa prosesis migrasyon avek nouvo lazans, e an atandan, tou servis pe reste parey e bann laplikasyon osi dan distrik avek lazans home care li menm. Zisteman, nou pou demann manm piblik pour ekout lanons lo radyo pour tou bann lezot lenformasyon. Sepandan, sa tranzisyon pou konplet an Zen, kot nouvo lazans pou konplet tou son loperasyon. Nouvo lazans home care pou kontinyen travay avek lotorite distrik, tou bann partner sosyal, tou lorganizasyon e dimoun ki ofer servis home care, e osi avek tou fanmir Seselwa. Lazans i konsyan bann defi ki asosye avek home care, e tou mezir pe ganny pran a sa staz pour nou konplet sa migrasyon pour sorti Ocean Gate House pour Unity House, e pour sa pas pli byen posib. I annan en rezon akoz pour Praslin, La Digue, i ankor pe reste avek ASP? Nou pa ankor ganny en lokasyon, me selman pour le moman, petet dan lavenir i ava sanze, me nou annan tou sipor ASP avek CEO Miss Morin pour nou kapab kontinyen servi landrwa aktyel ki pe ganny servi pour donn fasilite. Parey nou'n deza dir dan lepase, e se sa ki'n fer sa lazans pour home care, pour nou fer son akt, se i zis en travay ki pa'n profesyonalize. Savedir tou bann carers, zot pa pe ganny rekonnet konman en travayer full time ki ganny tou son benefis parey nenport travayer Sesel i gannyen parey ou ek mwan. So, sa pour valoriz zot, e se sa ki sa lazans in ganny met an plas. E sa ki nou'n war avek nou bann, avek nou leksperyans ki nou'n gannyen avek bann travayer carer, ki zot osi zot bezwen sa, e nou bezwen rekonnet osi ki sa i en travay nob, e i merit son plas dan lasosyete konman en profesyon profesyonnel, e pa zis pour lo carer, osi pour bann resipyan. Nou bezwen ki bann carer ki regard zot, ki pe vey zot, ki pe fer sa louvraz, i ganny sa training, sa bagaz avek zot, pour zot kapab rann servis nou lasosyete. E apre, parey nou konnen ki nou en lasosyete ki pe vyeyi, e savedir sa servis i vin pli enportan, so nou bezwen anmenn li lo sa nivo standar pour li kapab, pour nou kapab rann sa servis deor lo sa oter ki nou bann resipyan deor i bezwen. Si i ganny trouve ki annan serten carer pa pe delivre, nou pou fer tou posib pour nou kapab ed li. E se la kot i enportan nou konpran la ki sa nouvo lazans li, sa seksyon monitoring pe al ganny ranforsi. E ler i pou ganny ranforsi, i pou mean ki nou pou annan plis vizit kot bann lakour. Nou pou annan bann zofisye ki plentan, ki pou delivre, pou al vwar kwa ki pe ganny fer avek nou bann resipyan. E de la, i kapab annan en lapros travay kot nou pa pou atann en carer son performans deteryore, me i ava pe ganny monitor, ede pour dir li kote fodre improve, e byensir, si i kapab fer serten sanzman ki neseser, then i ava kontinyen. So, i annan sa laspe travay ki nou pe pran. Nou konsyan sa realite kot i annan ki pa alaoter, e parey CEO fek fer resorti, lazans i responsab pour fer ki nou bann carer dezorme zot kapab delivre pli byen. I annan en bout dan lalwa ki koz lo sertifika ki zot pou bezwen donn bann carers ler zot fer laplikasyon, me zot pou ganny aksepte baze lo bann competencies. Ou kapab koz en pe lo sa bann konpetans ki carer pou bezwen. Enn nou bann responsabilite konman lazans, se pour nou rod bann lotorite konpetan. Parey mon fek dir taler, nou pou annan tou en seksyon ki pou fer ledikasyon, prevansyon, training, pour nou kapab ogmant kapasite nou bann carer. Prezan nou pou gete ki bann landrwa ki kapab organiz sa bann formasyon. E sa bann formasyon i pou annan en standar avek ki nou bann carer i pou bezwen aksepte, i pou bezwen fer vin the norm. E byensir, nou le fer ki sa bann formasyon prezan, en carer ki'n kalifye, ki'n swiv, petet i pou annan son laspe pratik osi ki nou pou swiv en pe dan sa formasyon. Donk, i pou entitled pour li ganny en sertifika ki pei, lazans, i rekonnet li konman en dimoun ki kalifye e ki kapab donn swen a domisil dan lenstans ki apropriye kot li kapab donnen. Lekel sa bann konpetans? Par egzanp, swen a domisil, i annan dimoun ki travay avek dezabilite, i annan dimoun ki travay avek bann defisyans mantal, Alzheimer, dementia, i annan ki travay avek bann ka kot bann dimoun zot ankor byen, me selman zot pa kapab debout, zot pa kapab kwi manze, zot pa kapab netwaye. So, i annan diferan lenstans kot bann carer i bezwen ganny formasyon dan domenn spesifik. Bon, si i annan en carer prezan li, i enterese dan sa domenn pour ed bann ki petet annan dementia. Donk, nou pou bezwen donn li sa formasyon pour li kapab travay avek sa resipyan ki bezwen sa servis. Alright? So, me selman i bezwen ganny sertifye. I bezwen in ganny prouve ki i kapab. Nou pa zis pou pran en dimoun pour fer li al dan en lakour e sitiasyon sa dimoun i kapab vin worse, ok? Ki pa pe delivre lo ekspektasyon. So, se en pti pe sa dan lalwa ki la pour gid nou, pour diriz nou konman en lazans, pour nou kapab fer sa diferans. Baze lo bann kriter ki zot pou met an plas pour kapab swazir ouswa donn sertifika, ki bann kriter ki pou anpes en dimoun kalifye pour vin en carer, par egzanp? Enn bann premye keksoz ki ou pou bezwen annan konman en carer, se ou latitid, ou leker, ok, ou lapros. E sa pour nou i enportan en kantite. Nou bezwen asire pour dir sa carer, premyerman, i bezwen annan sa bann konpetans swivan. Ok? Me selman bann lezot konpetans i pou swiv. Ok? Donk, petet en pti pe disiplin, ler travay, kan konmanse, kan fini, ok, ki ou fer ler ou pe travay, konman ou delivre. E i annan nou bann carer ki pe fer sa byen. Zot pe donn en servis ekstraordiner. Zot konsernen e menm zot fer plis letan ki zot sipoze arete. Alright? Zot al weekend, menm si petet i pa lo zot kontra. So, mon krwar i annan en kantite bon pratik ki pe arive e ki nou krwar pour dir nou bezwen ankouraze e kapitaliz lo la, travay lo la pour tou nou kominote bann carers ki donn sa servis. Ou'n koz lo ler konmanse, ler fini, ki mannyer zot pou monitor ki ler en carer i konmanse? Zot konnen i pou annan sa, zot pe dir i konmans sa ler, me zot, vi ki sa bann dimoun i travay dan diferan lakour, mannyer zot monitor, e apre en dimoun pou kapab fer travay avek de dimoun, sa lalwa i permet li pour travay ek de, e eski i pou ganny zis en saler ouswa de saler? Si mon pe travay ek enn full time, mon vin de trwa zour, lot mon travay half time, eski mon pou ganny sa 6000 ou 7000, e lot mon pou ganny mon 4, 6000 roupi? La parey nou dir, tou keksoz preski parey i ete, parey nou pe travay la. Parey ler pou annan, si i annan en dimoun ki bezwen travay avek de dimoun kot lakour, i annan ki nou fer prosedir pour en peyman adisyonnel, e sa i depan lo sa analisis ki nou'n fer. Zis apre, ler lazans i vin fully operasyonnel, e zot pe parey sa lalwa i donn zot sa manda, sa ase lib pour zot reget totalman ki mannyer home care i ganny aplike Sesel. Me pour la, dan sa tranzisyon, i pou reste parey i ete, peyman osi pou reste parey, Monitoring i pou ganny fer parey nou pe fer la deza, i annan surprise visit ki ganny fer, i annan pour tyeke ek son resipyan, i annan diferan fason ki nou ganny lenformasyon. So, zot pou kontinyen koumsa ziska ler zot a, avek zot board, nouvo prosedir i ava ganny met an plas, polisi, e sa i ava ganny anonse. Nou annan 10 registration and monitoring officer enkli Praslin, e Praslin zot donn servis La Digue tou. OK, nou napa zofisye lo La Digue. Me la nou dan prosesis, nou pe recruit tou bann lezot staff ki pou bezwen fer lazans marse. Parey nou financial controller, administrative officer, driver, bann teknisyen support system. Dapre striktir ki nou'n konmans diskite lo board, dan de meeting ki'n ganny fer deza, nou pe etabli nou striktir, nou pe konmans ek sa ki nou resevwar from ASP, me sertennman, nou pou annan, by lafen Zen, nou pou annan apepre en kenzenn staff ki pou la dan nou responsabilite, pour nou kapab konmans delivre, donn serten servis ki esansyel. I annan sa bout lo sanksyon, ki zot koz lo sanksyon pour bann carers, kekfwa zot pa pe respekte bann kondisyon travay. Me eski zot annan okenn sanksyon pour bann kliyan, parey zot dir, sa bann dimoun ki dimoun i travay avek, dan ka kot zot, en ler zot en pe difisil, sa bann dimoun, konmsi ki zot annan okenn ki, par egzanp, sa dimoun in fer laplikasyon pour li ganny en carer, selman tou dimoun ki vin travay avek li, konmsi sa dimoun menm ki difisil, i sanz carer tou lazournen, pa kapab travay avek sa dimoun. Konmsi, ki zot fer dan sa ka, eski sanksyon i aplik zis pour carer, ouswa pour sa bann kliyan osi? Sa resipyan i annan fanmir li. Nou bezwen rantre dan en dyalog, nou bezwen rantre dan enteraksyon pour nou fer konn sa sitiasyon ki egziste e gete how best nou kapab rezoud sa. E i arive, i arive dan bokou ka kot bann resipyan i difisil, OK? Taler mon'n mansyonn en kantite maladi ki annan, ki pa neseserman zot konsyan ki zot pe fer, me petet zot fer li akoz an rezilta zot maladi. E la i bezwen annan en ta konprenezon. Me selman, nou travay an etrwat kolaborasyon osi avek Minister Lasante. Zot ava kapab konmans sa lotorite konpetan pour determinen, be la, ki nou fer, donn nou advice. So, i bezwen annan serten konsiltasyon ki ganny pran pour nou kapab fer lavi bann carer osi fasil. Avek fason ki lemonn pe kontinyelman sanze, internet i nepli zis en liks, me en zouti travay endispansab. Me eski pri internet i abordab e eski dimoun i kapab fye lo servis internet ki konmela disponib dan pei? Sa i byen letid ki Labank Santral, an kolaborasyon avek Departman Lenformasyon, Kominikasyon ek Teknolozi, DICT, pe fer. Sa letid li menm, ki pe ganny antretenir par Labank Santral e Departman ICT, i en letid ki pou mezir performans servis internet lo sa ki nou apel fixed broadband e osi lo data service ki en dimoun i servi lo son telefonn portab. Prensipalman bann endikater ki pou ganny mezire dan sa letid i bann endikater ki deza an akordans avek nou Broadcasting and Telecommunications Quality of Service Regulation 2022, ki departman ti koz lo la boner sa lannen, presizeman Zanvye. Bann endikater i enkli upload speed, download speed, latency e lezot ankor osi. Nou'n vwar sa study en nesesite akoz nou bezwen konnen egzakteman si en konsonmater pe aktyelman ganny sa kalite servis e leksperyans ki devret gannyen avek son operater e service package ki anrezistre lo la. Lo kote Labank Santral, sa study i anliny avek nou lenplimantasyon nou modernization plan avek nou stratezi pour fintech. Ki sa nou pe, ki anliny avek kree en lanvironnman ki pli nimerik an term sekter finansyel. E osi the linkage ant affordability and reliability of internet e connectivity avek bann lenfrastriktir nimerik. And sa i lo kote ki mannyer Labank Santral osi i antre dan sa study ki premye ki nou pe fer an kolaborasyon avek DICT. Nou ekspekte ki sa study pou al pour en peryod 5 mwan. In konmanse la an Fevriye. Bokou dimoun pa konnen kwa fintech. Senplifye li pour nou, kwa fintech e ki mannyer i antre dan kad en letid parey. Lo kote fintech, i get an plis mannyer linovasyon i kapab ganny antre an term bann diferan servis finansyel ki ganny ofer. E ki mannyer sa legzersis i antre dan fintech, nou pe promot en lanvironnman ki pe rely en kantite lo internet, lo network, et cetera. Nou pe koz bann lenfrastriktir nimerik. E sa, se pour sa ki sa study i antre. Akoz atraver fintech ki nou pe promote, i plis bann inovasyon dan sistenm peyman e finansyel. E linovasyon i depan lo internet ek network pour li kapab mars byen. Ki mannyer egzakteman pe fer sa letid? Nou war sa notis zot in pibliye resaman pour piblik. Kwa ki zot pe ekspekte avek piblik? Petet mon kapab donn en overview of sa letid li menm. Sa letid i pou enkorpor sa ki nou apel the supply side analysis, ki la nou pou get lo kote bann diferan defi, lo kote supply ki bann telecommunication operators pe pas ladan, lo kote regilasyon, lo kote bann diferan kou ki bezwen ganny mete an term lenfrastriktir, et cetera. Sa i lo kote supply. E osi pou get lo kote ki nou apel the demand side analysis. E sa i pou focus plis lo bann konsomater, bann piblik an zeneral, bann biznes, gouvernman, lasante, diferan sekter ki mannyer kou e affordability internet e reliability network i antre lo kote kot zot. Akoz parey nou pe dir nou, ansanm avek agenda gouvernman pour bouz digital, pour kree en digital economy. Again, ler ou bouz digital, internet i zwe en gro rol ladan. Sa letid pou osi donn nou en lendikasyon lo kote kalite leksperyans e performans e servis internet ki en konsomater pou resevwar, e osi pou donn nou en lendikasyon si en konsomater pou kapab ganny akse avek okenn servis nimerik, oubyen aplikasyon finansyel, oubyen servis nimerik, aplikasyon ki annan relasyon avek servis internet li menm. Konman rol departman dan sa letid, nou anvi anmenn nou ekspertiz teknikal dan sa domenn e osi asiste, fasilit konsiltasyon pandan ki sa konsiltan pe fer sa travay e kot nou a kapab ganny lenformasyon kredib ant konsiltan ek bann operater, tan ki departman i annan en bon lyen avek bann operater li menm. E sa i a kapab fer nou atenn bann lobzektif ki'n ganny set avan sa letid ti konmanse. Konsiltan ki pe fer i apel Network Strategies Limited. I deza konsiltan ki'n deza fer travay pour departman oparavan. Ti annan louvraz kot ti pou fer avek interconnection rate e osi pour discriminatory pricing of SCS. Sa bann letid oparavan ki sa konsiltan in deza travay avek departman lo la. Avan zot ti fer sa letid, ki mannyer gouvernman ti pe persevwar affordability e si sa bann servis internet, sa bann koneksyon i fiab osi? E la ki zot in konmanse, ki mannyer zot pe vwar, okenn nouvo devlopman? Lo kote kalite servis ki en konsomater pe aktyelman resevwar pour le moman, nou annan sa Quality of Service Regulation ki nou'n koz lo la oparavan. E sa osi pou annan bann mezir ki pou enkorpor ladan ki departman, minister li menm pou fer. Deza nou okouran ki an deor i annan kantite konsern par piblik an zeneral, bann biznes, konsernan affordability internet e reliability network. E se pour sa ki sa study pe ganny fer an lyen avek nou bann plan modernizasyon, fintech, et cetera. Akoz nou anvi vwar plis bann tranzaksyon pe fer nimerik, via servis nimerik. Se pour sa ki nou pe fer sa letid. Sa letid li menm, i annan son demand side ek supply side ki nou pe get lo toulede kote. E osi sa konsiltan i annan son en mekanizm spesyal ki'n ganny devlope pour kapab mezir kalite servis par piblik. E se apre sa 5 mwan ki nou ekspekte vwar rezilta sa letid e ki diferans i pou anmennen. Sa study in konmanse an Fevriye e nou'n fer konsiltasyon avek en bon pe partner e bann diferan dimoun dan domenn ICT. E sa pwen in anmenn devan pour dir i annan en kantite amelyorasyon ki'n ganny fer. Me selman still i annan konsern ki nou gannyen osi, se ki i annan bann gaps ki ankor la. E nou panse ki atraver sa letid nou a kapab met devan kwa ki pe ganny fer pozitivman e osi kwa ki bann gaps ki pe ganny idantifye, ki mannyer nou pou rezoud zot pour nou atenn sa lobzektif affordability, pli servis network pli reliable. Eski gouvernman i kapab garanti piblik ki alafen sa letid, apre zot fini fer zot bann analiz, pri internet pou desann e i pou vin pli affordable e pou pli reliable osi? Nou lobzektif of sa letid i pour nou assess affordability e reliability. Mon panse i en pe boner pour nou kapab dir sa la, e se atraver sa letid ki nou pou kapab vreman kapab met a latansyon piblik ki rezilta e kwa ki pou ganny fer pour amelyore. Lo kote departman, nou pe demann maksimonm partisipasyon piblik, akoz plis rezilta ki nou anmase, e plis kot nou kapab fer sa bann rezilta ganny enkorpore avek sa rapor, kot i a kapab vin pli kredib. Savedir, dan en sans kot nou pou annan en rapor konplet e en rapor ki kapab annan bann rekomandasyon ladan pour benefis sa sekter li menm, kot konsiltan i kapab pous devan bann keksoz ki kapab amelyor servis internet isi dan Sesel osi. Prensipalman, pour sa bann tes li menm, ki pou ganny fer lo Mahé, Praslin e La Digue, e pour dan bann diferan distrik, pou annan fason kot partisipan pou bezwen anrezistre avek Labank Santral, e la kot zot pou ganny en reference number, e la avek modalite, avek enstriksyon ki pou ganny anvoye lo zot ladres elektronik, sa i ava ed zot pour perform sa tes dan lakour zot menm. Prensipalman pou annan en kestyonner ki pou ganny anvoye ansanm, sa pou donn ou en pe ou lenpresyon sa partisipan lo son servis ki i pe gannyen, e osi lafason ki pou fer sa tes kot li, kot rezilta ki ganny anmase pou ganny anvoye lo en lot ladres elektronik pour sa konsiltan, pour li kapab compile ansanm sa lenformasyon pour prepar sa rapor. Prensipalman, tes i senp, kot sa partisipan pou bezwen zis log in lo en server, kot la i pou swazir egzakteman sa rezyon ki'n ganny enstrikte dan sa enstriksyon li menm, e la kot tes pou ganny fer e rezilta pou ganny anmase, anvoye kot sa konsiltan li menm. E osi pou annan tes ki pou ganny fer par sa konsiltan pandan son sezour vizit travay isi dan Sesel, e la kot i pou aktyelman fer sa tes lo li menm par son aplikasyon pour li anmas son bann lenformasyon ki pou servi dan son rapor. Partisipasyon i pou volonter, par egzanp, notis ki pe ganny sirkile, sa i pou diskresyon dimoun, me selman nou, ankor enn fwa, nou pou demann manm piblik pour partisipe, akoz sa i ava en plis pour nou, espesyalman dan sa sekter kot nou war pour dir, parey Brigitte in dir, nou annan serten konsern, nou annan serten konstrent ant sa bout kot nou apel servis internet, e sa i kapab ed nou pour fer sa letid en sikse. Sa tes li menm ki pou ganny fer, i pou fer online, e menm sa kestyonner osi ki pou ganny anvoye kot bann partisipan, i pou fer online. Sa konsiltan ti ganny fer atraver en, ansanm ek DICT avek lasistans World Bank. Nou kapab ganny sans en lalis bann konsiltan ki bann expert dan sa area. E kot nou ti fer en tender ki la Network Strategies Limited from New Zealand in ganny swazir. Zot in ganny swazir lo labaz zot leksperyans dan sa sekter. E osi, zot in travay bokou avek diferan pei e osi zot in travay bokou avek bann pti zil. So zot leksperyans avek bann zil i en keksoz ki vreman enportan ki nou osi konsidere, an vi ki Sesel i osi ganny konsidere konman en pti zil. Sa letid lo internet ti nou dernyen size dan progranm News Extra. Zwenn nou Mardi prosen pour en prosen progranm. Mersi pour swiv.